Cymru, mae plant a phobl ifanc yn bwysig iawn. Dim ond lle ti'n byw, mae gen ti hawliau. Ac mae Llywodraeth Cymru wedi gwneud parchu'r hawliau yma yn gyfraith Ledled Cymru. Pethau fel, mae gen ti'r hawl i gael dy drin yn deg ag efo parch, i gael dy amddiffyn, ac i dyfu i fyny a byw yn iach. Mae gen ti hawl i addysg, i gael dweud y farn am benderfyniadau sy'n effeithio ar dy fywyd, ac i chwarae. Mae gen ti hawl i gael teulu, i fwynhau diwylliant a chrefydd, i gael dy gadw'n saff, ac i wybod am dy hawliau i gyd. Mae hyn mor bwysig. Mae'n rhaid i weinidogion Cymru dalu sylw i dy hawliau ym mhopeth maen nhw'n wneud. Felly, i wybod mwy am dy hawliau, cer ar y wefan.